Maka apabila ia Zulaikha mendengar cacian mereka, dia pun menjemput mereka dan menyediakan satu jamuan untuk mereka, serta memberi kepada setiap seorang di antara mereka sebilah pisau. Dan pada ketika itu berkata ia kepada Yusuf, "Keluarlah di hadapan mereka." Maka ketika mereka melihatnya, mereka tercengang melihat kecantikan parasnya, dan mereka dengan tidak sedar melukakan tangan mereka sambil berkata, "Jauhnya Allah dari kekurangan. Ini bukanlah seorang manusia. Ini lain tidak bukan malaikat yang mulia." Zulaikha berkata, "Inilah orang yang kamu tempelak aku mengenainya. Sebenarnya aku telah memujuknya berkehendakkan dirinya, tetapi ia menolak berpegang teguh kepada kesuciannya. Dan demi sesungguhnya, kalau ia tidak mahu melakukan apa yang aku suruh, tentulah ia akan dipenjarakan dan akan menjadi dari orang-orang yang hina." Yusuf merayu kepada Allah Ta'ala dengan berkata, "Wahai Tuhanku, aku lebih suka kepada penjara dari apa yang perempuan-perempuan itu ajak aku padanya. Dan jika engkau tidak menjauhkan daripadaku tipu daya mereka, mungkin aku akan cenderung pada mereka, dan aku menjadi dari orang-orang yang tidak mengamalkan ilmunya." Maka Tuhannya memperkenankan doanya, lalu dijauhkan daripada tipu daya mereka. Sesungguhnya Allah jualah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Kemudian timbullah fikiran bagi suami perempuan itu serta orang-orangnya hendak memenjarakan Yusuf sesudah mereka nampak tanda-tanda yang menghendaki supaya Yusuf dijauhkan hingga ke suatu masa. Dan masuklah bersama-samanya ke penjara dua orang khadam raja. Salah seorang di antara mereka bertanya kepada Yusuf dengan berkata, "Sesungguhnya aku bermimpi. Aku memerah anggur." Dan berkata pula yang seorang lagi, "Dan aku pula bermimpi mencucur roti di atas kepalaku, baru memakan sebahagian daripadanya. Tolong terangkan kepada kami pengertiannya itu. Sesungguhnya kami melihat engkau adalah orang yang baik." Yusuf menjawab, "Aku bukan sahaja dapat menerangkan takbir mimpi kamu itu, bahkan tidak datang kepada kamu suatu makanan yang diberikan kepada kamu tiap-tiap hari dalam penjara, melainkan aku juga dapat memberitahu kepada kamu akan nama dan jenisnya sebelum ia dibawa kepada kamu, dan demikian itu ialah sebahagian dari apa yang diajarkan kepadaku oleh Tuhanku. Dengan sebab itu aku meninggalkan kaum yang tidak beriman kepada Allah serta tidak pula percayakan hari akhirat. Dan aku menurut agama bapa dan datuk nenekku, Ibrahim dan Ishak serta Yakub. Tidaklah sepatutnya kita mempersekutukan sesuatu dengan Allah. Mentauhid, mengesahkan Allah ialah hasil dari limpah kurnia Allah kepada kita, kepada umat manusia. Tetapi kebanyakan manusia tidak bersyukur. Wahai sahabatku berdua yang sepenjara, memuja dan menyembah berbilang-bilang Tuhan yang bercerai-berai itukah yang lebih baik, atau menyembah Allah Tuhan yang Maha Esa lagi Maha Kuasa? Apa yang kamu sembah yang lain daripada Allah hanyalah nama-nama kamu menamakannya. Kamu dan datuk nenek kamu, Allah tidak pernah menurunkan sebarang bukti yang membenarkannya. Sebenarnya hukum yang menentukan amal ibadat hanyalah bagi Allah. Ia memerintahkan supaya kamu jangan menyembah melainkan Dia. Yang demikian itulah agama yang betul. Tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui.
wahai sahabatku berdua yang sepenjara, takbir mimpi kamu itu ialah, adapun salah seorang dari kamu, maka akan ia memberi minum arak kepada tuannya. Adapun yang seorang lagi, maka ia akan dipalang, serta burung pula akan makan dari kepalanya. Telah selesailah dan tetaplah berlakunya perkara yang kamu tanyakan itu. Dan berkatalah Yusuf kepada orang yang ia percaya akan selamat di antara mereka berdua, sebutkanlah perihalku kepada tuanmu. Setelah orang itu dibebaskan dari penjara, maka ia dilupakan oleh syaitan untuk menyebutnya hal Yusuf kepada tuannya. Dengan sebab itu tinggallah Yusuf dalam penjara beberapa tahun. Dan pada suatu hari Raja Mesir berkata, sesungguhnya beta telah bermimpi. Beta melihat ada 7 ekor lembu yang gemuk dimakan oleh 7 ekor lembu yang kurus. Bersamanya beta melihat ada 7 tangkai yang hijau dan juga yang lain 7 tangkai yang kering. Wahai sekalian orang yang terkemuka, berilah kepadaku pengertian tentang mimpi beta ini, jika kalian mempunyai pengertian tentang mimpi. Mereka menjawab, Wahai tuanku, yang demikian itu ialah mimpi-mimpi yang bercampur aduk. Dan kami bukanlah orang-orang yang mengetahui mimpi-mimpi yang sedemikian itu. dan pada saat itu berkatalah orang yang terselamat di antara mereka yang berdua itu, dan yang baru mengingat akan pesanan Yusuf sesudah berlalu sesuatu masa yang lanjut. Hamba akan terangkan kepada tuanku akan tentang pengertian mimpi itu. Sebab itu, utuslah hamba kepada Yusuf. Wahai Yusuf, wahai orang yang benar, ceritalah kepada kami tentang pengertian 7 ekor lembu yang gemuk dimakan semuanya oleh 7 ekor lembu yang kurus, dan 7 tangkai yang hijau serta 7 tangkai yang lainnya kering, supaya aku kembali kepada orang itu. Mudah-mudahan mereka mengetahui. Yusuf menjawab, hendaklah kamu menanam bersungguh-sungguh 7 tahun berturut-turut. Kemudian apa yang kamu ketam, biarkanlah dia pada tangkai-tangkainya, kecuali sedikit dari bahagian yang kamu jadikan untuk makan. Kemudian akan datang selepas tempoh itu 7 tahun kemarau yang besar, yang akan menghabiskan makanan yang kamu sediakan baginya, kecuali sedikit dari apa yang kamu simpan untuk dijadikan benih. Kemudian akan datang pula sesudah itu tahun yang padanya orang ramai beroleh rahmat hujan, dan padanya mereka dapat memerah hasil anggur, zaitun dan sebagainya. Dan apabila mendengar tafsiran itu, berkatalah Raja Mesir, bawalah dia kepadaku. Maka tatkala utusan raja datang kepada Yusuf menjemputnya menghadap raja, Yusuf berkata padanya, kembalilah kamu kepada tuanmu. Kemudian bertanyalah kepadanya, apa halnya perempuan-perempuan yang melukakan tangan mereka? Sesungguhnya Tuhanku maha mengetahui tipu daya mereka. Setelah perempuan-perempuan itu dipanggil, Raja bertanya kepada mereka, Apakah sebenarnya yang sudah berlaku? Ceritakan kepada beta. mereka menjawab, jauhnya Allah dari segala cacat celah. Kami tidak mengetahui sesuatu kejahatan terhadap Yusuf. Isteri Al-Aziz pun berkata, sekarang ternyatalah kebenaran yang selama ini tersembunyi. Akulah yang memujuk Yusuf berkehendakkan dirinya. Tetapi
ia telah menolak. Dan sesungguhnya adalah ia dari orang-orang yang benar. Pengakuanku yang demikian supaya ia mengetahui bahawa aku tidak mengkhianatinya semasa ia tidak hadir bersama di sini, dan bahawa Allah tidak menjayakan tipu daya orang-orang yang khianat. Dan tiadalah aku berani membersihkan diri. Sesungguhnya nafsu manusia itu sangat menyuruh melakukan kejahatan, kecuali orang-orang yang telah diberi rahmat oleh Tuhanku. Maka terselamatlah ia dari hasutan nafsu itu. Sesungguhnya Tuhanku Maha Pengampun, lagi Maha Mengasihani. Dan setelah mendengar pengakuan perempuan-perempuan itu, Raja berkata, Bawalah Yusuf kepadaku. Beta ingin jadikannya orang yang paling rapat di sisi beta. Sesungguhnya Yusuf mulai hari ini akan jadi orang yang berpangkat dan paling dipercayai di antara kalian. Yusuf berkata, jadikanlah daku pengurus perbendaharaan hasil bumi Mesir. Sesungguhnya aku sedia menjaganya dengan sebaik-baiknya, lagi mengetahui cara mentadbirkannya. Dan demikianlah caranya kami tetapkan kedudukan Yusuf memegang kuasa di bumi Mesir. Ia bebas tinggal di negeri itu di mana sahaja yang disukainya. Kami limpahkan rahmat kami kepada siapa sahaja yang kami kehendaki. Dan kami tidak menghilangkan balasan baik kami kepada orang-orang yang berbuat kebaikan. Dan sesungguhnya pahala akhirat lebih baik bagi orang-orang yang beriman, serta mereka pula yang sentiasa bertakwa. Dan setelah tiba musim kemarau, datanglah saudara-saudara Yusuf ke Mesir. Lalu masuklah mereka mendapatkannya. Yusuf dengan serta-merta kenal mereka, sedang mereka tidak mengenalnya. Dan ketika Yusuf menyediakan untuk mereka bekalan mereka, berkatalah ia, pada kali yang lain, bawalah kepadaku saudara kamu yang sebapa. Tidakkah kamu melihat bahawa aku menyempurnakan bekalan makanan kamu, dan bahawa aku sebaik-baik penerima tetamu? Oleh itu, kalau kamu tidak membawanya kepadaku, maka tidak ada hak bagi kamu mendapat bekalan makanan di sisiku. Dan janganlah kamu menghampiriku lagi. Mereka menjawab, Wahai yang mulia, kami akan memujuk ayahnya dan bawanya ke Mesir. Dan sungguh, kami akan lakukannya.